Melalui até, melalui lisan. Nyoe nyang ka tabaca, nyoe buet nyang beutôi, nyoe majlis nyang beutôi, nyoe kheueh teumpat nyang beutôi. Keutika bak saboh teumpat nyan diseubut nama Nabi, diagungkan Nabi Muhammad, membayangkan sebagaimanakah Nabi Muhammad. Keutika tabaca maulud-maulud Nabi, kisah-kisah Nabi, beuna lam até tanyoe rindu keupada Nabi Muhammad. Beuna dalam jiwa dan raga geutanyoe membayangkan sebagaimanakah Nabi Muhammad, setampan apakah, sehingga Nabi Muhammad menjadikan panutan seluruh dunia. Le, mungken meunyoe lôn tuan sampaikan keulebihan daripada baca seulaweuet. Paleng afdal segala jeunèh ibadat selain daripada ibadat wajéb, paleng afdal memuja-memujinya Nabi Muhammad. Ureuëng nyang galak pujoe Nabi, ureuëng nyang galak sanjong Nabi, ureuëng nyang galak seulalu meungungkapkan cinta keupada Nabi, ma'a Nabi fil jannah. Ngon Nabi singoh dalam syeuruga, timbangan surban Nabi nyang meunjadi keuseulamatan tanyoe. Lam saboh riwayat, sidroe ulama nyang paleng além, ulama nyang saleh, nyang beliau bernama Ahmad. Beliau na di nanggroe Suriah. Nanggroe Suriah nyan nanggroe nyang jiôh daripada nanggroe Arab. Nanggroe Suriah nyan meurupakan nanggroe nyang uroe nyoe teungoh teujadi prang, deukatnya Palestina. Sidroe ulama nyang além, nyang lé gobnyan cukup lagak su, cukup beusyair-syair. Tieb uroe lé gobnyan, bila hantom geupujoe Nabi, hana geuseubut nama Nabi, meurasakan udeb nyoe geulab, udeb nyoe han bèrèh, udeb nyoe hampa. Kareuna pakon? Kareuna lidah gobnyan tidak menyebut Nabi Muhammad. Sehingga lé Imam Ahmad nyoe, bak saboh uroe, geupeusapat beukal-beukal gobnyan, geucok unta, saboh riwayat geuleudée, beurangkat jak peubuet umrah, beurangkat jak ziarah Nabi, ingin bertemu dengan Nabi melalui ziarah kepada kubu Nabi. Sehingga lé Imam Ahmad tersebut dari perjalanan nanggroe Suriah, meu-uroe-uroe, meumalam-malam, dalam perjalanan selalu membangga-bangga Nabi Muhammad, bersyair kepada Nabi Muhammad, memuja Nabi Muhammad, mengagungkan Nabi Muhammad, hingga singkat cerita, trok u Makkah, neupeubuet umrah. Selesai neupeubuet umrah, Imam Ahmad tersebut neujak saweue Rasulullah keudeh u nanggroe Madinah. Trok u nanggroe Madinah, seuintang kubu Nabi. Meutuléh lam kitab, kubu Nabi leubeh panyang, kemudian seuintang bahô Nabi, inan kuburan Saidina Abu Bakar, seuintang daripada bahônya Saidina Abu Bakar, kuburannya Saidina Utsman. Lhée boh kuburan neuziarah lé Imam Ahmad. Kemudian Imam Ahmad neudong, neubaca syair, neubaca seulaweuet, neubaca pujian-pujian keupada Nabi Muhammad. Namun, na sidroe ureuëng nyang jipandang dikalon teuhadab Imam Ahmad nyan. Geujak baca seulaweuet, geujak pujoe Nabi. Sehingga lé sidroe manusia nyang kala nyoe bahasa tanyoe sidroe polisi nyang jaga, jihôi, "Ya abdun, wahai hamba, ya syekh, wahai syekh, ta'al, keunoe siat." Dihôi. Trok, geupeutoe, teudoe lé sidroe ureuëng nyoe, nyang sebagaimana ureuëng nyang hôi Imam Ahmad nyoe, geu-undang u rumoh. Imam Ahmad sidroe ulama nyang tawadhu, nyang reundah, beurangkat geujak u rumoh. Trok keudeh u rumoh, jihidang makanan dan minuman, neujieb neupajoh. Geupeumulia Imam Ahmad, teudroe putra neukheun lé sidroe ureuëng nyoe, "Ya Syekh, lôn nyoe sidroe ureuëng nyang paleng anti, nyang paleng beunci keu ureuëng seulaweuet. Ureuëng nyang paleng beunci, nyang paleng anti, ureuëng nyang pujoe-pujoe Nabi, nyang agung-agungkan Nabi Muhammad. Nyoe lôn ureuëng paleng anti. Seuhingga singkat riwayat ceurita, geusuet lidah u luwa, jimat lé ureuëng nyang beunci seulaweuet nyoe, jimat lidah Imam Ahmad, jikoh ngon geunteng. Putôh lidah Imam Ahmad. Lidah lam jaroe. Cuba neubayangkan, lidah lam jaroe. Ro darah. Neuplueng. Neuplueng, neuplueng Imam Ahmad. Darah. Lidah bak jaroe geugeunggam. Darah nyang jilé bak babah. Ie mata nyang rhot. Neuplueng. Trok bak kubu Nabi. Putra neupeugah, "Ya Rasulullah, bila engkau, ya Rasulullah, hana ridha terhadap lôn baca seulaweuet, hana ridha terhadap lôn pujoe-pujoe dan pujian sajian lôn, hana faedah udeb lôn. Bék neukeumbalikan lidah nyoe, neupeugada, leubeh gét lôn maté." Lidah bak jaroe. Sangkeng le darah, Imam Ahmad pingsan teungeut seuintang kubu Nabi. Lam teungeut nyan trok Nabi. Lam teungeut nyan lumpo keupada Nabi. "Habib, ék mungken lumpo keu Nabi?" "Tidak ada yang tidak mustahil." "Ék mungken takalon Nabi?" "Tidak ada yang tidak mustahil." Di Yaman, di Tarim. Mungkin Ustaz Muhammad Nazar juga, beliau alumni Al-Ahqaf. Beliau juga merupakan guru besar kami. Mungkin beliau mengenal terhadap Tarim. Idéh di Tarim, kebanyakan ureuëng-ureuëng penduduk Tarim, mereka keinginan paling besar dalam udeb, mimpi melihat Nabi. Hana geukira udeb sempurna, hana geukira iman kuat, hana geukira até béreh, bila lam udeb hantom pernah geukalon Nabi dalam lumpo. "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqa." Barang kasoe nyang jikalon lôn dalam mimpi, maka dia akan melihatku. Itu benar nyata. Bahkan ureuëng di nanggroe Tarim geukalon Nabi keu lé lam lumpo seucara qadha. Ék mungken, mungken. Dengan hati yang cukup cinta, lidah nyang sabe-sabe geuseubut Nabi uroe malam, até nyang ikat kuat cinta keu Nabi, hana lam ulée seulaén membayangkan Nabi Muhammad. Bahkan idéh di Tarim, na sidroe aneuëk murit, na sidroe talab, sidroe peununtut iéleumé, jak jak bak sidroe Habib, "Ya Habib, kamoe ingin lumpo keupada Nabi, bakiban cara?" Watée nyan neujok lé Habib nyan, "Oh, na jalan ingin lumpo keupada Nabi. Putra, geubloe eungkot masen. Dubna 5 kilo bahasa tanyoe. Bloe eungkot gasien 5 kilo, eunteuk crôh, lheueh crôh bék jieb ie." Ci praktek di inoe di cat paham apa? Nyoe praktek ngon ngat lumpo keu Nabi. Bloe eungkot masen 5 kilo, keumudian yue éh. Lam éh nyan, lé aneuëk miet nyang talab nyoe, aneuëk miet nyang meununtut. Ban beungoh langsong jiplueng jak jak, "Ya Habib, neupeugah lé droeneuh lumpo keu Nabi, hana lagoe. Pat ikatan bloe eungkot masen lôn pajoh lôn éh, hana lôn jieb ie ngon lumpo keu Nabi." Hingga watée nyan neukheun lé Habib, "Putra nyang deuh dalam lumpo gata, lôn lam lumpo lôn, watée lôn éh, nyang deuh hanya laôt ie." Deuh ie, kon Nabi nyang deuh. Pakon? Gata keutika taéh bunoe putra nyang meuhajat. Putra nyang teuingat lam ulée gata, putra nyang sabe teubayang-bayang keu ie kareuna gata ka lheueh tapajoh eungkot masen bunoe. Haus gata, teuingat keu gata keupada ie, hingga gata dapat mimpi keupada ie. Begitu pula até dan lisan nyang cukup kuat cinta keupada Nabi, rindu keupada Nabi, tidak hana mustahil han lumpo keu Nabi. Hana mustahil han takalon Nabi. Maka lé Imam Ahmad nyoe lam lumpo. Neukheun lé Nabi, "Ya Ahmad, lôn ridha keudroe keuh, lôn seunang, lôn bangga. Gata tapujoe-pujoe lôn, tabaca seulaweuet." Hingga watée nyan kuasa Allah, kudrah Allah, Allah keumbalikan lam lidah. Lagée that lam lidah Imam Ahmad. Jaga Imam Ahmad, geukalon bak jaroe darah. Lidah ka lagée that lom, geudong geubaca seulaweuet keupada Nabi, seumaken geuncang, seumaken beurani. Seuhingga neukheun lé Imam Ahmad, "Bila na ureuëng nyang neukoh jaroe lôn gara-gara lôn baca seulaweuet, silahkan. Nyan sidum ingin bahwa sunggoh jih beutôi-beutôi lé gobnyan cinta keu Nabi. Hingga neuwoe lom u gampông nanggroe Suriah. Singkat riwayat, thon ukeue neujak lom, lagée nyan lom. Makin beuhe, makin beurani. Teujadi lom nyang lagée sot, undang lom bak rumoh bunoe. Trok bak rumoh bunoe, geukalon nyoe teunyata rumoh nyang peurtama nyang koh lidah lôn, nyang awai. Lam rumoh nyan geukalon lam keurengkeng na sidroe manusia ka Allah beuntukkan keupada keura, keupada siben, keupada bue. Tanyong lé Imam Ahmad, "Man, soe nyan?" Peugah teuk nyan, "Hadza, nyan ayah lôn nyang koh lidah droeneuh, nyang beunci keu droeneuh, nyan ayah lôn nyang baroe jih peureunah geukoh lidah droeneuh kareuna beunci keu droeneuh baca seulaweuet." Maka bila na keulompok-keulompok, organisasi-organisasi nyang beunci keu seulaweuet, hana galak keu seulaweuet, preh, maté-maté jeuet keu bue. Preh, maté-maté. Lam kuburan Allah jadikan keura. Pakon? Beunci keupada seulaweuet. Hai, beunci keupada Nabi. Maka oleh hal demikian, mak ayah, nyoe keuh seulaweuet nyoe. Uroe nyoe beu geutanyoe teubayang, beuna teurasa cinta keupada Nabi. Jameun sidroe Yahudi, nyang sebagaimana Yahudi nyoe, watée tiab-tiab uroe Sabtu, Yahudi peundeta dibaca kitab Taurat. Keutika dalam Taurat nyan meurumpok nama Nabi, jipriek kitab Taurat, jipinah. Kali keudua, meutuléh lom nama Nabi, meurumpok nama Muhammad, meurumpok nama Ali, geuseubut inan lapan boh baréh daripada kitab Injil teuhadab sifeuet-sifeuet Nabi, jipriek kitab. Nyan sidum beunci keu Nabi, han ék jikalon di Nabi. Jangankan dineuk baca, dituléh, ikalon mantong, meutuléh nama Nabi, jipriek. Kali nyang keulhée, lapan ôn kitab Injil jipriek, kareuna geuseubut sifeuet Nabi. Bak kali keupeuet, teuingat lé peundeta Yahudi nyoe, nyoe meunyoe tapriek mandum isi kitab Injil nyoe hampir habéh, geuceuritakan sifeuet Nabi, geuceuritakan teuntang Nabi Muhammad. Maka watée nyan, lé peundeta nyoe jicuba baca, jibuka kitab Injil, jibaca teuhadab nama Nabi Muhammad. Keutika lidah nyoe membaca nama Nabi, até teuseuntuh. Bacut dibaca, sosok Nabi Muhammad, makhluk nyang mulia, akhlak nyang cukup bagus. Nabi Muhammad leumah leumbot. Nabi Muhammad gét that akhlak. Nabi Muhammad budi peungeurti. Nabi Muhammad hana neubeunci meusidroe makhluk pun. Seukalipun le Yahudi dan Nasrani jak toh ék bak teumpat Nabi, bak rumoh Nabi, diilanya Nabi, Nabi tidak benci. Seukalipun seubeurapa banyak Nabi u nanggroe Taif, tujuan Nabi deungon gét geujak u nanggroe Taif, 100 kilometer dari Meukah, ngon tapak Nabi neujak, beukah kaki Nabi, crah teuôt Nabi. Rhot ie mata Nabi keutika trok u nanggroe Taif. Jitakat Nabi ngon ék leumo, jitakat ngon aneuëk batée. Nabi tidak benci. Nabi tetap cinta memperbaiki kepada umatnya. Padahai Nabi deungon gét tujuan ingin geuseulamatkan peunduduk nanggroe Taif, tapi dibenci Nabi. Hingga bahkan Nabi teungoh geuseumbahyang, jitakat. Lam saboh riwayat Fatimah geukalon, Nabi jitakat ngon ék unta. Neumo Fatimah neuklik, seubeurapa bencinya mereka kepada Nabi. Tapi Nabi, akhlak dan lembut Nabi, budi peungeurti Nabi, sopan santun Nabi, kata-kata yang diteubiet daripada Nabi menjadikan pelajaran, mau'izah hasanah. Peurjalanan Nabi, bahkan hana ureuëng beurati nyang kalon wajah Nabi hana timoh cinta keucuali hati mereka nyang rusak. Hingga aneuëk Nabi, Fatimatuz Zahra, beliau bersyair, "Engkau ya Rasulullah, engkau bagaikan bapakku yang berjalan, matahari yang bersinar, Al-Quran yang berjalan, akhlaknya, lembutnya." Bahkan dalam Al-Quran, meutuléh sadrah dada Nabi. Le that neuseubut that sifeuet-sifeuet Nabi Muhammad. Jadi keutika Yahudi nyoe jibaca sifeuet Nabi, timoh cinta lam até Yahudi nyoe. Keutika watée ka timoh cinta, beukeuinginan besar Yahudi nyoe neuk jak keudeh u nanggroe Madinah, neuk meurumpok ngon Nabi. Kiban Nabi nyan seuhingga umat nyoe cinta that. Kiban watée geubaca lam meusifeuet-sifeuet Nabi, kiban kheueh Nabi nyan seuhingga lagée nyan mulia. Adakah makhluk nyang demikian? Dibayang lé peundeta nyan, ék mungken na makhluk nyang lagée nyan, basyar laisal khairul basyar. Manusia tapi tidak bersikap dengan akhlak-akhlaknya seperti manusia yang lain. Nabi na mata tapi kon lagée mata tanyoe. Nabi na nafsu kon lagée nafsu tanyoe. Nabi na jaroe kon lagée jaroe tanyoe. Mungken jaroe geutanyoe le maksiet keupada Allah. Lidah geutanyoe istighalu bil uyubikum wa nabattum uyubakum. Gadôh takalon-kalon aéb gob, gadôh takalon-kalon keusalahan gob, gadôh meumandangkan keuburukan ureuëng laén. Lidah tanyoe, lidah Nabi tidak demikian. Nafsu nyang na bak tanyoe, lam tieb uroe na keuinginan untuk peubuet maksiet. Mata tanyoe ingin kalon buet maksiet. Mata tanyoe ingin meumandang hal nyang haram. Peugah lé Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, seulama mata tanyoe mantong galak keupada takalon nyang hareuem, hana mungken geutanyoe bisa mimpi deungon Nabi. Hana mungken gleh até bila mata nyoe mantong galak maksiet. Hana mungken geuteubôh idang iéleumé, idang nur, idang cahya bila mata nyoe mantong galak maksiat. Bila mata nyoe mantong galak meumandang hal nyang maksiat. Maka keutika saatnya Yahudi timoh cinta keupada Nabi, singkat lôn tuan neuk peugah kareuna waktu dan keuadaan, hingga peundeta nyan beudôh beurangkat ingin jak meurumpok bak Nabi, trok keudeh bak geureuban pintoe nanggroe Madinah. Meurumpok ngon sidroe aneuëk muda nyang cukup tampan, aneuëk muda nyang cukup tari. Dan neutanyong lé peundeta nyoe, "Anta Muhammad? Peu kheueh nyoe gata Muhammad?" Aneuëk muda nyan jimoh dan jiklik. Bangken peunasaran Yahudi nyan keutika lôn tanyong Muhammad pakon jimoh, pakon jiklik. Teunyata watée nyan, aneuëk muda nyan meurupakan sidroe sahabat Nabi nyang beunama Salman Al-Farisi. Mirip deungon Nabi, hidong mancong, wajah tampan dan tari, gagah dan beurani. Hingga watée nyan, Salman Al-Farisi keutika neutanyong teuhadab Nabi han teuoh jaweueb. Kareuna geuneuk peugah nyang seuhakikat beutôi, takot peundeta nyoe jiwoe bak sot han jadeh jimeurumpok ngon Nabi. Teukeudi geupeungeut takot sulet desya, hingga neukheun lé Salman Al-Farisi, "Wahai peundeta, wahai Yahudi, jak, lôn ba lôn jak peurumpok gata deungon sahabat-sahabat Rasulullah." Beudôh peundeta nyan jak watée nyan dalam nanggroe Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Teuduek disinan Salman Al-Farisi nyang neuba bunoe peundeta nyan bak Masjidin Nabawi, teuduek inan Bilal bin Rabah, Abdurrahman bin Auf, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Abu Bakar, Saidina Ali, mandum sahabat Nabi teungoh meuduek-duek. Dudoe, trok peundeta nyan. Watée nyan jikalon lé peundeta ureuëng teungoh meumoe-moe, teungoh meuklik-klik, teungoh duka cita, teungoh weueh. Salman Al-Farisi beudôh geujak. Hingga geujak peugah, "Wahai Saidina Abu Bakar, yeh sidroe peundeta nyang trok dari nanggroe nyang jiôh, ingin jak meurumpok deungon Nabi." Teubiet Saidina Ali. Watée trok geuteubiet Saidina Ali watée nyan, dudoe jikalon lé peundeta Yahudi nyan keu wajah Saidina Ali. Na meutuléh lam Taurat bunoe wajah-wajah dan sifeuet Saidina Ali. "Anta Ali." Nyoe Ali gata, nyoe. Watée geutanyong gata Ali, maka watée nyan teuiem. Sahabat mandum mo klik. Watée jak tanyong teuhadab Rasulullah, dudoe neujaweueb lé Saidina Ali, "Wahai peundeta, peu kheueh gata hana tateupeue? Kamoe nyoe teungoh gundah, kamoe nyoe teungoh geulisah. Nabi lahé bak uroe Senin, meuninggai bak uroe Senin. Nabi meuninggai bak uroe Senin, Mungken meunyoe lôn tuan neuk peugah ilat pakon alasan, peue seubab ilat Nabi meuninggai uroe Senin dan Nabi pakon geupeulahé uroe Senin, nyoe panyang. Karena lagée lôn tuan peugah, meunyoe meuceuritakan Nabi han sép watée. Andaikan meuploh uroe meuploh malam neuyue jak keunoe, neuyue jak peugah teuntang sosok Nabi Muhammad, han sép watée. Watée keutika peugah lé Saidina Ali, "Wahai peundeta, bahwa Rasulullah uroe Senin ka neuwoe bak Allah, uroe Rabu Nabi neumakamkan, uroe Rabu Nabi neuseumiyueb, uroe Rabu Nabi neumakamkan, uroe Haméh trok peundeta nyan siuroe teulat." Jimoe jiklik peundeta nyan putra dikheun, "Ya Allah, andaikan hati ini tidak Engkau buatkan cinta, andai kata hati ini tidak Engkau buatkan rindu dengan sosoknya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak mungkin aku datang. Dan adak jeuet, ya Allah, leubeh gét lôn maté." Jimoe jiklik peundeta, peunyesalan paleng rayeuk hana meurumpok ngon Nabi. Hingga watée nyan, ilakée bukti nyang meuninggai nyan apakah beutôi Nabi Muhammad nyang geuseubut dalam Injil. Beudôh Bilal bin Rabah, neukheun lé Saidina Ali, "Wahai Bilal, jak siat u rumoh jak lakée bajée Rasulullah bak Fatimah." Beudôh, jak Bilal. Trok keudeh u rumoh, neutok pintoe. Peugah bak Fatimah, "Wahai Fatimah, nyoe lôn Bilal. Lôn peurintah daripada Saidina Ali. Lôn neuyue cok bajée Rasulullah." Fatimah neubuka mari, neucom bée Rasulullah neumo Fatimah. Neucok bajée neugiek lé Fatimah neumo Fatimah, karena jibeudôh bée Nabi. Sungguh celaka, sungguh celaka, sungguh celaka kaum-kaum wanita yang tidak memandangnya Fatimah. Sungguh celaka, sungguh celaka kaum-kaum wanita di akhirat nanti tidak bersama Fatimah. Ureuëng inong celaka that bila singoh uroe akhirat. Han meurumpok kalon, han geukalon lé Fatimah, han geu-eu lé Fatimah. Ureuëng inong nyang han geukalon lé Fatimah, ureuëng inong nyang galak pamer aurat, ureuëng inong nyang suka goyang-goyang di media, di akhirat nanti tidak akan dipandang oleh Fatimatuz Zahra. Ureuëng inong nyang murka terhadap suami, tidak taat, di akhirat nanti tidak dipandang oleh Fatimah. Maka reugoe that ureuëng inong nyoe bila singoh uroe akhirat, ketika saat bertemu dengan Ummul Mukminin, manusia yang paling mulia, manusia yang paling zuhud, wanita yang paling agung, wanita yang dicintai oleh Rasulullah. Tiep uroe Nabi neujak bak Nabi neusentuhkan ulée Fatimah sabe neucom. Bak saboh uroe hana neujak, ya Fatimah, ternyata watée nyan melakukan kesalahan dengan suami tercinta. Maka, bahkan ketika Fatimah bak saboh uroe timoh cinta kepada donya, terlalu brat cinta kepada donya, Nabi han geujak. Bagaimana uroe nyoe ureuëng inong-ureuëng inong nyang tuwoe keu akhirat, tuwoe keu agama, tuwoe keu cinta-cinta yang sebenarnya dirindukan oleh Fatimatuz Zahra. Seberapa banyak uroe nyoe ureuëng inong, adakala muda dan tuha, ubit rayeuk, pamer aurat, pamer tuboh. Seberapa le uroe nyoe ureuëng inong yang ingin mencari pandangan-pandangan daripada suami yang bukan suaminya. Hal yang demikian murka Allah, hal yang demikian dibencikan oleh Fatimatuz Zahra. Wahai wanita-wanita, jika kalian ingin rindu dengan Fatimah, jika kalian di akhirat nanti akan duduk bersama Fatimah, hari ini aurat kalian, kehidupan kalian, sesombong apapun, sebagaimanapun mulut-mulut yang hari ini kalian lemparkan dengan kebencian kepada orang lain, di akhirat nanti semuanya manusia akan dipertanggungjawab oleh Allah. Rayeuk that pertanggungjawab singoh uroe akhirat. Rayeuk that geutanyong oleh Allah singoh uroe akhirat. Geutanyoe pertanggungjawab brat di akhirat. 1000 thon titi siratal mustaqim taék, 1000 thon pertengahan, 1000 thon akan tatreun, 3000 thon perjalanan bak titi siratal mustaqim. Tujoh boh poh geupareksa oleh Allah. Geutanyong teuntang seumbahyang, teuntang zakeuet, teuntang puasa, teuntang galak kheun keu gob, galak peugah keu gob, galak kalon aéb gob. Di akhirat Allah bertanggung jawab terhadap nyan mandum. Paleng rayeuk, limong boh paleng brat geutanyoe singoh bertanggung jawab. Kam umruka, padum umu gata, ho tamé, pat tapeuduek, ho tapakèk. Bila hana takuat iman, hana tanilaikan deungon nilai keutakwaan keupada Allah, hana geutanyoe udép nyoe adalah tabimbing deungon naseuhat, taajak geutanyoe di ateueh keusabaran. Umu ho tamé. Geutanyong ma lôn, pat tacok, pajoh ata hareuem. Na lah sawab di gampông lam Cot Tupat nyoe, ka hana ureuëng nyang peubloe bakong inoe? Na, na ureuëng main judi inoe? Hana, peulom bak dayah. Hai dayah hana gampông tu. Mungken nyoe bak dayah, hana lôn kheun keu awaknyan, nyoe bak dayah. Tapi uroe nyoe, seubeurapa le uroe nyoe ureuëng galak geumita nyang hareuem? Seubeurapa le uroe nyoe ureuëng galak nyang hareuem? Bila ureuëng galak geumita hareuem, hana galak lé keu naseuhat, beunci keu ulama, watée geunaseuhat hanjeuet keu ubat, hanjeuet keu saboh naseuhat, meutamah palak keu ureuëng nyang peugah, keumatian sidroe-droe teumpat hanjeuet keu peulajaran, neupeugah lé Imam Hasan Al-Basri, nyan manusia nyang ka Allah timpakan peunyakét qaswatul qulub. Ka brat. Le uroe nyoe manusia zameun nyoe, meu'ah cakap, nyoe zameun kiamat, nyoe zameun uroe nyoe, le ureuëng berbicara uroe nyoe bukan daripada ilmu. Kon kareuna iéleumé geupeugah. Kon lé uroe nyoe, zameun nyoe ureuëng watée geudakwah di luwa dakwah Nabi. Nyoe ureuëng zameun nyoe tidak berilmu. Uroe nyoe, le that ureuëng nyang hana iéleumé peugah masalah iéleumé, seusat umat ubena. Uroe nyoe ureuëng le that suka berbicara di mulut, tapi ilmunya kosong, hana sesuai dengan kitab, hana sesuai dengan pemahaman-pemahaman ulama saleh. Jauh. Maka uroe nyoe até ureuëng kreueh, uroe nyoe até manusia rusak. Sebagaimana bunoe geupeugah lé Abi Ahmad, pakon manusia nyoe jiôh deungon agama, pakon aneuëk geutanyoe uroe nyoe reuloh, pakon aneuëk geutanyoe uroe nyoe rusak. Nyoe permasalahan paleng rayeuk, sebagaimana neupeugah lé Nabi, permasalahan paleng brat, wab makanan hareuem. Bila bak tuboh mantong le makanan hareuem, mantong galak tamita nyang hareuem, nyoe permasalahan. Aneuëk tanyoe han galak keu agama. Aneuëk tanyoe watée meurunoe han jeuet-jeuet. Aneuëk tanyoe hana muphom. Hék geupeugah. Jangankan kitab rayeuk, Dhammon han ék jihafai. Matan Takrib han ék jiboh makna. Nyoe permasalahan. Mungken panyang meunyoe lôn neuuet keunan. Tapi keubiasaan, nyoe ka keuh meunoe laju. Biasa lôn tuan teutap watée lôn dakwah lôn pakai kitab. Lôn seumeubeuet baca kitab, maka keuh nyoe lagée nyoe laju. Hana peue, karena nyoe teungoh lagée nyoe. Sebenarnya jih leubeh galak lôn na kitab. Beuna referensi, nyan na debat, na kitab ju. Beutôi. Ha, seubeuna jih mah na peue lagée nyoe ju ilée. Nyang tujuan ulôn peugah bunoe, cinta keu Nabi. Bertanggung jawab di akhirat. Nyang keulhée geutanyong teuntang amanah. Pak Geuchik juga geuhôi singoh uroe akhirat. Hai keuh Pak Geuchik lôn peugah, Pak Geuchik nyang apa? Beutôi, Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan geuhôi lé Allah. Camat, bupati, gubernur geuhôi lé Allah. Gata peumimpin, tanyoe meunan cit, na aneuëk, na peurumoh, geuhôi lé Allah. Geutanyong teuhadab geutanyoe, bertanggung jawab. Kiban gata, na tapimpin agama, na tapeudong didikan, bersyukur geuchik ureuëng droeneuh cinta keu agama, galak keu agama. Le dum, geuchik-geuchik ureuëng laén hana cinta keu agama, singoh di akhirat bertanggung jawab. Mandum akan tapeurtanggong jaweueb. Keumudian geutanyong lom nyang keupeuet, na tameurunoe iéleumé agama? Nyoe geutanyong. Kareuna paleng bahaya manusia nyoe, ureuëng jahé han teupeue droe keu jahé, ureuëng bangai han teupeue droe keu bangai. Teukeudi na ureuëng bangai hana muphom iéleumé, hana geuteu'oh iéleumé agama, geutem jak u dayah, geutem jak meurunoe iéleumé agama, nyan carông. "Fas'alu zikri in kuntum la ta'lamun." Geutem jak teumanyong, carông. Tapi leubeh bahaya manusia, zameun nyoe hana muphom, hana geuteu'oh. Óh lheueh nyan, han geutem jak meurunoe, hana geuteupeue droe keuh bangai, geudong babak sot. Nyoe nyang parah. Maka, reuloh agama, Ureuëng malém hana geuamai, reuloh agama geuamai hana iéleumé. Reuloh agama, uroe nyoe ureuëng hana iéleumé dan hana geuamai, nyan cit ka rusak ayue. Nyang paleng brat, óh lheueh hana iéleumé, hana agama, beunci keu ulama, beunci keu dayah, beunci keupada didikan pesantren-pesantren, nyoe leubeh parah manusia nyang keupeue. Nyoe. Maka ureuëng malém hana geuamai, han cahya até. Pat tanggong jaweueb jih? Mandum. Bék sambong tanyoe. Na iéleumé bék sambong. Ubé ôk iéleumé tanyoe, gob leubeh malém, gob leubeh carông, gob leubeh hayeue, bék sambong. Mandum geutanyong lé Allah, nyan lidah gata, mungken ureuëng droeneueh leubeh gét daripada lôn. Mungken ureuëng droeneueh nyang na di Cot Tufah nyoe leubeh awai ureuëng droeneueh tamong syeuruga daripada lôn. Geulam teuntée lôn nyoe leubeh gét daripada ureuëng droeneueh. Mungken ureuëng droeneueh adakala leubeh mudah seulamat. Lôn singoh geutanyong lé Allah, gata Habib Umar, galak peugah keu gob, lidah gata, galak peugah keu gob, na tapeubuet, na taamai. Peurtanggung jaweueb uroe akhirat. Maka uroe nyoe le that ureuëng lidah hanya sekedar mengeluarkan lidahnya daripada omong-omong kosong, bukan dari hatinya. Nyoe peurtanggung jaweueb singoh uroe akhirat. Mak, ayah yang sangat dimuliakan Allah. Ureuëng awai, umat-umat awai, cinta keu Nabi. Pengorbanan, pengorbanan ureuëng awai. Kiban cinta Sayyidah Fatimah kepada Nabi, kiban cinta Sayyidah Khadijah kepada Nabi, kiban cinta Ibnu Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah itakat, jipoh, disiksa, tetap mengatakan cinta keu Nabi. Jadi, mungken geutanyoe bék neupike lé droeneueh. Mungken geutanyoe nyoe ka na butir-butir cinta. Lagée geupeugah lé Tu bunoe ataupun lé Abi bunoe. Ka neutem jak keunoe dayah, ka neutem peugét khauri mulod, ka neutem peugét acara lagée nyoe, ka neutem bantu adalah terhadap geutanyoe tapeugét Maulid Akbar, menglahirkan cinta, membuktikan cinta, mengharapkan syafaatnya Nabi. Nyoe mungken ka na bak tanyoe, tapi neuk peugah nyoe ka kheueh geunama cinta gohlom. Mak, adék, aduen, abang lôn, nyoe gohlom geupeunan tanyoe cinta keu Nabi. Tidak seberapa pengorbanan tanyoe. Walaupun bunoe geupeugah lé Ustaz Muhammad Nazar, kami dari jauh dengan dingin datang kepada ke sini membuktikan cinta keu Nabi. Gohlom, lôn bukon Banda Aceh, malam nyoe sinoe, malam singoh i Pidie lom. Hana éh, singoh beungoh berarti na pengajian di Pasai. I Lhokseumawe na lôn seumeubeuet di kota Lhokseumawe 2 buleuen sigoe. Banda Aceh sibuleuen sigoe. Nyan i Pidie nyang ka lazim. Jadi neuk peugah putra, apakah nyoe ka geukira ka neuk peugah tanyoe, lôn cinta that keu Nabi, lôn peudong agama beutôi? Tidak. Seberapakah cinta tanyoe uroe nyoe keu Nabi? Tidak. Jauh cinta-cinta ureuëng awai, butir-butir cinta-cinta umat-umat yang dahulu kepada Nabi. Idéh di Yaman di Tarim, Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus, la mahabbah, tidak dicintai kepada Nabi kecuali lé gobnyan tiep uroe 25 ribée goe geubaca seulaweuet, 25 ribée goe geuseubut ya Allah, 25 ribée goe geuseubut la ilaha illallah, meurasakan reugoe lam udeb bila lé gobnyan lisan lidah gobnyan hana geubaca seulaweuet keu Nabi. Jadi tanyoe reugoe udeb nyoe. Nyoe dayah. Nyoe mungken bék treb that lé. Ka seb nyoe kiban, ka seb nyoe. Ka jeuet, karena watée keadaan bék treb that, jeuet, jeuet dua. Kiban? Awai. Beutôi nyoe? Jeuet, jeuet nyoe peugah awai. Hana masalah bagi lôn. Nyang tujuan lôn peugah, peuudeb sunnah. Peuudeb sunnah Nabi. Nyoe dayah. I Tarim, meunyoe hana siwak aéb, aéb besar ureuëng nyang hana siwak. Nyoe siwak uroe nyoe, dari kitab Matan Takrib hingga peue kitab uroe nyoe taneuk beuet kitab fiqah, mandum na meutuléh bab teuntang masalah siwak. Tapi untuk taamai siwak brat. Untuk ék taamai. Maka peuudeblah sunnah Nabi. Jak WC, hanya bak aneuëk tapeurunoe doa, tanyoe na baca doa. Aneuëk peurunoe doa baca pajoh bu, tanyoe. Nyoe salah saboh geutanyoe jauh daripada cinta Nabi nyan. Sira jak pajoh makanan, sira dang toh iék plueng jieb ié. Nyan di luwa daripada sunnah-sunnah Nabi. Nyoe dari kecil harus tamulai. Dari phon. Maka geutanyoe mulai dari kecil, peuudeb sunnah Nabi. Pakèk kaya siwak, pakèk minyeuk wangi, pakèk lé geutanyoe lam nyoe doa-doa nyang mulai dari ubit nyoe, doa tamong WC, doa pajoh bu, doa manoe. Doa-doa nyang geuyue nyang ubit-ubit nyan, nyan sunnah untuk bisa melahirkan cinta. Nyoe uroe nyoe peugöt maulud tiep thon, peugöt dakwah rata teumpat, taundang teungku deungon jiôh-jiôh, tapi sir seuteulah dakwah hana reugoe. Hikmah lheueh dakwah hana lahé, ummul mahabbah hana lahé. Di mana? Bila nyan hana lahé, reugoe. Reugoe tapeugöt dakwah. Hék, beungoh seupôt, uroe malam cala-cala. Reugoe. Reugoe watèe. Reugoe umu. Reugoe mandum aktivitas geutanyoe. Bila seuteulah tapeugöt dakwah, bila seuteulah tabaca maulud, lahé sir keu Nabi, lahé cinta keu Nabi, paleng kureueng ék tabaca seulaweuet, paleng kureueng ék tapeudong seumbahyang beurjamaah, meuseujid udeb. Na udeb meuseujid na, Pak Keuchik? Hai udeb, ureueng tan lam meuseujid. Meuseujid beu-udeb, teumpat nyoe, lagèe nyoe, tu di sinoe, ataupun abi di sinoe, bersusah payah. Adakala beliau ngon aneuk hana seuwatèe lagèe tanyoe. Adakala beliau han geureupeuk duek bersama istri lagèe geutanyoe duek-duek nyoe. Uroe malam beungoh seupôt, susah pikeran, han teungeut geuéh, geupike keu umat, geupike keu tanyoe, bah kiban cara aneuk tanyoe beuitamong ileumèe agama, bah kiban cara inong geutanyoe, linto geutanyoe beuglah tuntutan singoh uroe akhirat. Peurtanggong-jawab beuglah, keuwajéban-keuwajéban meurunoe ileumèe agama. Bila geutanyoe, nyoe that-that ureueng droeneuh, uroe nyoe taneuk peugah nyang wajéb. Le dum, mungken meunyoe, mungken nyan leubeh urusan tu. Tapi le that uroe nyoe seulapeh ilèe lôn ceukat untuk lôn jaroe mantong teuk geuseurah lé tu. Le that hana muphom salah bateue seumayang. Ureueng agam geureuhem lam seumayang nyan bateue. Ureueng inong le that dum geupakèk leukom hana beutôi. Ureueng agam le that cit dum adakala teuhadab uroe nyoe, ureueng inong meunan cit lom. Ureueng inong ureueng agam le rata-rata pat hana muphom. Bèk an jiôh lé lôn peugah, bak manoe junub mantong dum ureueng hana muphom teungku. Nyang geuyue lam kitab keubanyakan ladôm ureueng inong watèe beungoh, ataupun ureueng inong geumanoe hiet ataupun manoe wajéb, geucok sampo geupeuduek bak ulèe. Lé geupeuduek sampo bak ulèe, geubeudôh geujak geumanoe, geupeurata ngon ié sampo kon ngon ié meutulak teungku. Na sah manoe junub. Nyoe, meunyoe lôn neuk ploh satu persatu teuhadab wajéb ileumèe-ileumèe, nyoe mungken urusan tu lah, ileumèe nyang wajéb-wajéb. Tapi, bila neutem jak meurunoe u dayah, neutem jak, nyoe na peundapat, glah wajéb walaupun hana habéh. Glah tuntutan, walaupun lé droeneuh hana habéh kadar fardhu ain, wajéb ileumèe fiqah, wajéb ileumèe tauhid, wajéb ileumèe tasawuf. Glah saboh peundapat na. Bila na neujak meurunoe, na neujak beuet, tapi glah habéh neuteu'oh. Tapi nyang hana neumeurunoe, nyan han glah. Maka mak ayah, mari lé tanyoe untuk taukirkan lam até nyoe cinta keu Nabi lagèe ureueng-ureueng nyang awai. Maka keutika watèe saat nyan, watèe geujak cok bajèe, geucok lé Fatimah geugiek bajèe, geujok bak Bilal. Saidina Bilal neucok bajèe Rasulullah neugiek. Neuplueng Saidina Bilal, neuplueng. Rab rata-rata jurông neupeuplueng lé Saidina Bilal bèe reuôh Nabi. Bèe reuôh Nabi, bèe wangi. Hingga watèe nyan Bilal trok bak Saidina Ali. Geujok bajèe bak Saidina Ali, watèe geujok bajèe bak Saidina Ali, watèe jibuka lé sidroe Yahudi dikalon bajèe Nabi 70 boh tempelan. Tanyoe uroe nyoe lagak tasôk bajèe. Nabi hana geupakèk bajèe seulagak nyang uroe nyoe geutanyoe pakèk. Nabi mungken han geureupok pajoh makanan seumangat leuzat nyang uroe nyoe tanyoe pajoh. Bahkan lam riwayat, Saidina Abu Bakar bak saboh malam neuteubiet daripada rumoh. Watèe Saidina Abu Bakar neuteubiet neuputa-puta, meureupok Saidina Ali, Saidina Ali neuputa-puta. Meureupok Saidina Umar, Saidina Utsman teungoh neuputa-puta nanggroe Makkah. Nyoe neuteubiet Rasulullah, neuhôi, "Ya sahabati, wahai sahabat, pakon wahai sahabat gata bak malam nyoe tawét-wét?" Putra neukheun lé Abu Bakar, "Ya Rasulullah, la yakhruju min baitihi illa ju'i jiddan, ya Rasulullah. Kami keluar daripada rumah kami, ya Rasulullah, kami lapar. Deuk kamoe, ya Rasulullah, nyoe deuk nyang luar biasa." Dudoe putra neukheun lé Nabi, "Wahai sahabat, lôn deuk cit, lôn leubeh brat lôn deuk, lôn leubeh meu-uroe-uroe deuk." Nabi dalam keadaan kelaparan. Rasulullah, sahabat, dalam deuk-deuk troe neupeujuangkan agama. "Innad dina indallahi Islam." Neupeurtegakkan agama Islam. Penguatkan agama Islam ahli sunnah wal jamaah. Nyoe beumuphom, bék bunoe ka takheun-kheun. Ahli sunnah wal jamaah, toh makna ahli, toh makna sunnah, toh makna jamaah. Peumahaman ahli sunnah wal jamaah mumat bak peuet. Bék jiôh pada hadis, kias, ijma, Al-Quran. Nyoe beumuphom. Nyoe geutanyoe. Beujeuet, beutateu'oh. Meuhan hana geukira cinta keu Nabi mak ayah. Hana faedah lagée lôn peugah, "Wal asri," reugoe. "Innal insana lafil khusri," manusia nyoe udeb reugoe. Beungoh seupôt uroe malam 24 jeuem reugoe. Peugah lé Imam Ghazali, dalam 24 jeuem geubagi 8 jeuem ibadat, 8 jeuem istirahat, 8 jeuem harkat. Tanyoe mungken hana watée nyang taibadat lagée nyan. Gadoh laloe ngon donya. Reugoe. Manusia nyang hana reugoe na amanu, nyang meuiman bak Allah. Nyang keudua, manusia nyang hana reugoe, nyang udeb nyoe dihiaskan nilai-nilai keutakwaan. Memang brat untuk ék tarobah droe teuh. Nyang paleng brat, nyang paleng sulet, robah diri nyoe brat. Naseuhat nyang paleng gét, naseuhat keu droe teuh. Keu gob mangat. Nyoe lagée lôn nyoe. Lôn peugah-peugah keu ureuëng nyoe cukôp mangat nyoe. Tapi naseuhat keu droe teuh. Beurubah droe teuh. Meunan cit paleng brat geutanyoe, beu-ék taubah. Tanyoe brat tajak u meuseujid, tapi takab igoe tapét mata, beu-ék tajak u meuseujid. Ha ék u dayah hai bi lé até lam tajak. Tapi takab igoe tapét mata, tajak u dayah, bak teuôt tu tacôm, tamumat bak jakrong bak tapeuleueh nyoe geuplueng teusuet. Meunan umpama, bèk niat jakrong tapi. Arti kata putra, buktikan cinta. Bagaimana neupeugah lé Nabi kan? Bak akhir zaman nyoe pat geuyue bumat, bak ileumèe, bak ulama, ngon igoe geureuhem geuyue kab, nyan ngon igoe keu patah beutôi. Ngon igoe geureuhem. Maka seulama mantong na ulama-ulama uroe nyoe, ulama nyang beutôi. Le cit ulama-ulama dum uroe nyoe hana beutôi lé. Na cit, tapi paleng brok, paleng jahat geutanyoe, bèk pernah lidah lisan tanyoe membenci, menghina ulama. Bèk roh dayah hina ureuëng além. Hana galak keu dayah, nyan beurati singoh peutanggong jaweueb keu droeneuh singoh i gampông, singoh akhirat. Tapi paleng brok até, paleng ceulaka manusia, hana galak keu dayah, geupeubrok dayah, geupeuhina dayah, geupeugah lom bak-bak ureuëng laén hana gét dayah nyan. Nyoe paleng gét, paleng brok manusia. Bahkan meutuléh dalam kitab Nasyiah Diniyah, meubèk salah ulôn tuan halaman 173. Peue neupeugah lé imam dalam kitab Nasyiah Diniyah, lhèe boh mereka manusia nyang watèe maté ceulaka, iman direubot lé Iblih, iman dicok lé Iblih, iman dirampaskan lé Iblih. Lhèe boh golongan manusia. Nyang peurtama, nyoe kiban tuwoe, po 12 kiban, nyoe han teulat nyoe. Kiban, kiban? Kiban ureuëng inong, ka sép? Ha? Hai kat, ha? Kiban, kiban, kiban? Ada peue nyoe, teulat bacut ada peue, boh? Ha, ureuëng nyoe na peue lôn karat lôn. Karat watèe ya, karena lôn beungoh berarti po lheueh suboh lôn seumeubeuet lom singoh. I kota Sigli, i Pasai. Pih hana peue cit, demi keu ulôn droeneuh. Lhèe boh manusia nyang ceulaka. Lhèe boh manusia nyang iman dicok lé Iblih, direubot lé Iblih. Nyang peurtama, manusia nyang tidak mensyukuri terhadap keimanan. Hana syukur tanyoe. Udeb nyoe hana mensyukuri. Udeb galak tameungeuluh. Udeb geutanyoe galak tapeugah han seb, han paih, han beureh. Nyoe hana tasyukuri teuhadab nikmat Allah. Han tasyukuri teuhadab nikmat-nikmat keuimanan. Lahé ngon ureuëng Islam, makanan ureuëng Islam, udeb deungon ureuëng meuiman, tapi tanyoe han tatem meuiman. Nyoe direubot iman lé Iblih. Nyang keudua, manusia nyang singoh direubot iman lé Iblih, han seulamat iman, manusia nyang hana yo teuhadab gadôh iman watée maté. Hana yo keu gadôh iman. Hana yo bahaya watée maté. Watée maté tanyoe na lhée boh nyang paleng bahaya. Hana yo tanyoe. Nyang peurtama, manusia ceulaka watée maté, jeuet keu bahaya watée maté. Watée geucok nyawöng, jimeusu nyawöng. Jimeusu geutanyoe. Watée geutarek nyawöng rab ubon-ubon, watée geusuet nyawöng oleh Allah, jimeusu krok. Su daripada reukung, su daripada suara tarek nyawöng, nyan beurtanda geutanyoe meuninggai ceulaka. Naudzubillah. Tapi ladôm ureuëng hana yo nyan watée maté lagée nyan ceulaka. Nyang keudua, manusia ceulaka watée maté. Tanda manusia ceulaka watée maté nyang keudua, watée geuseumanoe, iteubiet ék kreueh, ék itam nyang teurakhir. Nyoe ceulaka. Tapi tanyoe hana yo. Hana yo teuh keu lagée nyan, nyan bahaya. Nyang keulhée, manusia ceulaka watée maté iteubiet pucat, iteubiet yo, geumeuntar bak wajah. Nyoe tanda ceulaka. Dan juga lhée boh tanda bahagia. Neukalon bak saboh manyét, neukalon bak sidroe ureuëng watée maté, bila na lhée boh, nyan manusia nyan gét, manusia nyan jroh. Bila na nyang lhée boh nyoe, juga manusia nyan bahaya dan ceulaka. Imeusu watée maté, iteubiet ék itam, pucat wajah, nyan ceulaka. Hana yo keu ata lhée boh nyan, nyan direubot iman lé Iblih. Nyang gét juga na lhée. Peurtama, manusia neukalon saboh manyét, neukalon sidroe ureuëng watée maté na lhée. Peurtama, iteubiet reuôh, bintikan reuôh bak idong, ataupun bintikan reuôh bak dhau. Keutika Rasulullah meuninggai, iteubiet reuôh Nabi, neulab lé Sayyidah Aisyah, iteubiet cukôp le reuôh Nabi, jiteubiet, jiteubiet. Watée neulab, watée Nabi neutarek nyawöng, Nabi neumeusu, "Ah, ya Jibril! Wa hadza dzalik ya Jibril!" Lagée nyan Jibril rasa sakét, lagée nyan brat. Dudoe putra neukheun lé malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, ya Muhammad, nyan manusia nyang paleng leumbut neutarek nyawöng, paleng mangat, paleng leumbut, paleng yo malaikat, nyan kheueh nyawöng gata, wahai Muhammad." Sidum Nabi watée geutarek nyawöng ngeuri, brat, sakét. Maka mak ayah paleng brat, paleng sakét neutarek nyawöng. Paleng meungeuri, paleng brat, malam paleng seupôt, malam nyang peurtama dalam kuburan. Hana yo teuh keu dalam kuburan geuadeueb, hana yo keu siksa, ujeuen lagée nyoe prét-prét sidroe teuh lam kuburan. "Ana baitun zalim," lôn teumpat nyang seupôt, lôn teumpat sidroe, teumpat uleue, teumpat kala, teumpat peurtanyaan Mungkar wa Nangkir. Hana teuingat keunan, hana yo keunan, han teubayang keunan. Nyoe manusia nyang han akan seulamat. Maka tanda gét lhée, deuh reuôh, iteubiet bak dhau ataupun bak idong. Nyang keudua, kumang bak idong. Ladôm ureuëng cit bak idong kumang nyang kon. Na ladôm ureuëng cit kumang sabe bak idong, watée maté kumang cit nyang kon. Nyoe cit bak idong keumang watée maté. Keumang bak idong iteubiet reuôh nyan tanda gét. Nyang keulhée, iteubiet ie mata sitetes ataupun le. Pokok jih na iteubiet lhée boh tanda gét. Iteubiet reuôh, keumang bak idong, iteubiet ie mata watée meuninggai, nyan tanda manyét nyan gét. Bila nyan hana, adeueb dan siksa ka dipreh tanyoe. Nyang keulhée, iman direubot lé Iblih, bahaya watée maté. Nyoe cukôp jai leumie malam nyoe, nyoe sikrek na ingat gurasa nyoe. Hék lôn peugah nyoe. Nyoe ingat nyoe, lhée boh tanda maté nyang gét nyang brok, dan lhée boh nyoe nyang ipeureubot iman. Bék hana neuho bedakan. Nyoe beuingat nyoe. Dan limong boh nyang akan peutanggong jawab uroe akhirat ka lôn peugah bunoe. Nyoe meunyoe deungoe nyoe, peue kheun cukôp lagak lôn atô natijah. Cukôp ajak lôn, cukôp gét lôn atô mantek nyoe. Tinggai teuk beuneuteuk cok natijah sagai. Ha. Jadi, Ho neuk peugah nyoe? Peue neuk peugah nyoe? Iman, lhée boh bunoe. Nyang keulhée iman direubot lé Iblih. Nyang peurtama bunoe hana meusyukuri nikmat terhadap iman. Nyang keudua hana yo keu bahaya maté nyang lôn peugah nyoe. Dan nyang keulhée adalah zalem terhadap ureuëng laén. Zalem keu gob, brok keu gob. Watée neukalon keudée gob gét lagot, teungoh malam biasa gob seumayang tahajud tanyoe toh ék, toh iék bak keudée gob. Milanya gob. Ataupun uroe nyoe tanyoe watée takalon dayah meuseujid lagée dayah nyoe, Darul Islam, peue dah? Darul Islam, eh? Darul Islam, pimpinan Ayahanda, tu. Beudôh awak nyoe teungoh malam nyang peunyakét meusihe bacut. Jak peue ék, nyang milanya gob. Na sihe gampông. Na, dum. Ha, beutôi. Ureuëng inong dum sihe gampông nyoe. Ureuëng agam dum sihe gampông nyoe. Na jén gampông nyoe? Dum. Meunyoe lôn ploh jén meutuléh lam tafsir na limong. Na limong boh sifeuet jén, nyoe panyang mungken lom. Tapi nyang lôn neuk peugah, ureuëng meuamai iéleumé-iéleumé sihe, ureuëng meuamai iéleumé-iéleumé nyang hana gét, nyang meuilanya gob, nyang zalem keu gob, nyan watée maté membahayakan han seulamat iman. Uroe nyoe jeuet peubuet peue nyang galak, udeb kiban nyang meuheuet, tapi watée maté gadôh iman, nyoe hana arti mak dan ayah. Hana arti bila iman direupok lé Iblih. Iman tanyoe, maka ureuëng zalem, le that zalem. Teumasok tanyoe tapeuleueh kaméng, tapeuleueh leumo, ipajoh ata gob. Tapeubloe leumo nyan, peugah aneuëk hanjeuet ibeuet. Padahai leumo pajoh ata gob syubhat. Zalem keu gob. Le makna zalem ayah umi lôn. Lam gampông geutanyoe keulakuan tanyoe zalem. Tanyoe keu gob brok, brok niet keu gob, brok zan keu gob, brok sangka keu gob. Nyan bahaya watée maté iman. Bahkan na geutuléh, ureuëng nyang brok zan keu gob. Meubék salah ulôn tuan, dalam kitab Nasihat Diniyah. Kiban geutuléh lam kitab Nasihat Diniyah, meubék salah ulôn tuan, sang meubék salah, eunteuk neukalon laén nyang salah. Meutuléh lam kitab Nasihat Diniyah, ureuëng nyang keutika dikalon gob buet gét dihuköm brok. Contoh, sidroe ureuëng. Miseue soe contoh, miseue Pak Guru yo, hana beungéh Pak Guru, ha? Miseue Pak Guru, geubeudôh Pak Guru geumeuseudeukah. Ha geumeuseudeukah, keunoe dayah nyoe. Jikheun lé gob, "Ah, Pak Guru sang-sang keu gobnyan nyang na meuseudeukah sombong." Brok zan keu Pak Guru, nyang geupeubuet lé Pak Guru buet gét, buet meuseudeukah buet gét, tapi diniet keu brok. Ipeugah sombong, ipeugah mita ria, ipeugah meunoe, nyan bahaya keudroe watée maté, Teungku. Beudôh Pak Guru uroe nyoe, Pak Guru ka gét ka jroh, ka na sajan tu. Pak Guru uroe nyoe ureuëng peukong agama, ureuëng peudeuh agama. Ikheun lé gob, "Nyoe Pak Guru nyang ka sok-sok malém lawét nyoe." Ha, meunan ikheun lé gob. Nyan Teungku bahaya watée maté. Na ureuëng keu meunan Pak Guru? Hana kan? Hana. Nyang neupeugah putra, buet gét dipeubuet, brok tanilai. Sidroe ureuëng han tajak meuseujid, uroe nyoe ka ijak meuseujid, uroe nyoe ka iék majlis taklim, uroe nyoe ka reuncana ubah di jih, tapi tanyoe tanilai brok. Watée jak meuseujid ka neukheun sok gét, kon tanilai beugét, brok tanilai keu gob, nyan bahaya Teungku até tanyoe watée maté han seulamat iman. Adak meudeh ka meunan tanilai nyang geuyue lam agama. Pakon Pak Guru ka ék geujak u keunan ubak u dayah sabe? Pakon Pak Guru ék geuék majlis taklim? Pakon Pak Guru ék geujak u meuseujid? Pakon Pak Guru ék geupeusapat péng donatur-donatur geupeugah acara? Pakon lôn han ék? Padahai Pak Guru kon bu cit pajoh, kon ék khieng cit sama cit. Sama-sama manusia, pakon gobnyan ék geupeubuet gét, pakon lôn han ék, nyan nyang beutôi geuyue nilai. Pakon gobnyan ék geujak u meuseujid, ék geuduek, ék geuibadat, pakon lôn han ék. Jadi tanyoe bék tanilai brok keu gob. Bila tanyoe tanilaikan nyang brok-brok keu ureuëng laén, hana geutanyoe tanilaikan keubaikan gob adalah nyang reuloh. Maka rumus tasawuf, nyoe nyang terakhir. Ka jeuet nyoe tangtu. Nyoe nyang terakhir ingat, rumus lam tasawuf na peuet. Nyoe ideh di Tarim berarti lapan boh akabah nyoe ka itamong bak peuet boh nyoe. Lam kitab Minhajul Abidin ataupun Ihya Ulumuddin, peuet boh rumus nyang paleng rayeuk nyang na tasawuf. Walaupun pembahasan tasawuf nyoe panyang, tapi rumus na peuet. Nyoe nyang pertama geuingat, nyang keudua beutuwoe. Rumus pokok lam tasawuf adalah peuet. Dua neuingat, dua beutuwoe. Nyang neuingat putra, buet brok raneuk keu gob. Nyan neuingat-ingat, neubayang lakée amphon, neutaubat pada Allah. Ya Allah, lôn le that desya, lôn le that maksiet. Ya Allah, lôn gohlom ék lôn ubah, lôn gohlom gét, lôn brok. Jadi watée keutika saát brok tanyoe keu gob, nyoe taingat. Nyang keudua, putra nyang neuingat-ingat, keubaikan gob keu droeneuh, itulông droeneuh, ibantu droeneuh, ipeuseulamat droeneuh, dibi droeneuh bak jalan gét. Nyan neuingat, Teungku. Brok droeneuh keu gob neuingat, gét gob keu droeneuh neuingat, nyoe rumus. Keumudian nyang tuwoe, putra, peurtama droeneuh neupeubuet gét keu gob, neubantu gob, neutulông gob, neupeubuet keubaikan keu gob, nyan bék neuingat. Keubaikan droeneuh keu gob. Keumudian, keuburukan gob keu droeneuh, nyan bék neuingat cit. Gob na dikheun droeneuh, gob na dihina droeneuh, gob dinilai tanyoe lé gob, nyan hana peureulée, Teungku, tajak open. Maka dua boh nyang neuingat. Peurtama, keuburukan droeneuh keu gob dan keubaikan gob keu droeneuh. Dua boh nyang tuwoe, putra, droeneuh beurati dihina, neupeubuet gét keu gob, keumudian gob ipeubuet brok keu droeneuh. Nyan bék ingat. Kabeh, meunyoe na manusia lagée mandum cukup aman udeb, ék na? Peugah mangat peubuet payah. Na le, dua boh neuingat, dua boh tu rumus lam tasawuf. Selesai. Moga-moga mendapat keberkahan dan rahmat Allah Taala. Dan moga-moga di bak malam nyoe Allah Subhanahu wa Taala sebagaimana geuturunkan ujan. Bahwa sungguh jih meutuléh lam kitab, bék salah lôn tuan tang, tanda-tanda Allah Taala geuteurimong doa dan makbul, dan tanda-tanda Allah Taala geuneubi bak saboh keberkahan. Di ujong-ujong acara turun ujeuen ataupun di teungoh acara ataupun sigohlom acara geubi keberkahan. Bukti jih nyoe ujeuen, di teungoh acara ujeuen, di ujong acara ujeuen. Sama dengan malam nyoe Allah ridha, Rasulullah ridha, geutanyoe perkumpulkan bak teumpat lagée nyoe rupa membuktikan kecintaan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga dan mudah-mudahan Allah bri keberkahan dan rahmat Allah. Dan moga-moga dan mudah-mudahan gurée-gurée geutanyoe le di sinoe, Allah capaikan hajat-hajat geutanyoe. Allah berikan kepada geutanyoe adalah keberkahan udeb. Allah selamatkan iman geutanyoe. Allah mudahkan rezeki geutanyoe. Allah berikan kehidupan geutanyoe istiqamah dalam agama, istiqamah dalam kebaikan. Allah peutimoh lam até tanyoe cinta-cinta kepada agama dan kepada Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Dan yang terakhir, yang paling istimewa, bila lam udeb geutanyoe, percetakan yang paling mewah, bila Allah geupeulahé bak tanyoe aneuk saleh. Bila Allah Taala geupeulahé bak tanyoe aneuk saleh, nyan berarti tanyoe ka dapat menyelamatkan. Mungkin nyoe panyang, insya Allah, di kesempatan lain waktu, bila neukalon keudroe, neukalon laju lam kitab Minhajus Saniyah, na peuet boh untuk bisa lahé aneuk saleh. Nyoe teuk peugah lé tu mungkin, insya Allah, tabeuet. Al-afiyah, barakallahu fiik. Di mana kesalahan dan kesilapan, kejanggalan, lôn tuan lakée meu'ah. Untuk doa, hana cocok bak ulôn tuan dan hana pantas dan hana wajar, karena lôn tuan sidroe manusia yang penuh dengan dosa dan maksiat. Mungkin untuk doa, patlah ureuëng nyoe lakée ataupun bak Habib, bak Habib Khairil. Sekian dan demikian, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tausiah dari guru geutanyoe bersama Habib Umar Ma'bud ka selesai, dan mak ayah bék ilée neuwoe, karena selesai acara geutanyoe na tameukhanduri bacut. Ulôn tuan selaku pembawa acara dari awal hingga akhir, mohon maaf apabila na kesalahan dan kesilapan. Jinoe acara selanjutnya yaitu penutup beserta doa. Tanyoe lakée bak gurée geutanyoe bersama yaitu Habib Khairi. Dan ulôn tuan akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari sama-sama tameudoa siat, kemudian tahadirkan niat-niat kebaikan. Semoga peue nyang tanyoe lakukan Allah berkahi, kemudian peue nyang ka geuberikan ilmu dari guru-guru kita, dari mulai phon bunoe Pak Geuchik sampai terakhir Habib. Semoga tanyoe amalkan, tanyoe ingat peue nyang geuyue ingat. Semoga mudah-mudahan diberkahi Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma nadhamal fikru min darari awsafi Muhammadiyatin lukuda, tawajjahtu ila Allah mutawassilan bi sayyidi wa habibi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yaj'ala sa'i fihi mashkura wa fi'li fihi mahmuda wa an yaktuba amali fi a'malil maqbula وتوجهي في توجهات الخالصة الوصيلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه